datang. Okey, hari ni guys, saya mau kasih bersih ni lah saya punya keladi. Saya buka-buka yang daun tua sama yang kering, guys. Tapi tiba-tiba pula ada sesuatu yang saya nampak di sini. Tu nah, guys, siapa tahu itu apa, guys. Ulat. Dia paling suka ini keladi. Dia lah tukang kasih habis daun-daun keladi ni, guys. Ini sudah habis dia makan. Tu pun ada lagi tadi tu saya nampak tinggal batang lagi. Nah, ini. Tiada sudah daun dia, guys. Ini pun nah, tinggal batang lagi. Cepat betul dia kasih habis ni daun. Tapi nasib saya nampak awal. Jadi boleh diselamatkan lagi. Saya mau buka dulu daun-daun dia, guys. Ini ulat kedua, guys. Tengok dia ni. Satu pasu ni ada sudah yang hilang daun. Aduh, yai. Tukang kasih habis daun ini. Tu yang lain, guys, sudah saya buka dia punya daun-daun yang. Syukurlah, guys, ada dua ekor ja yang saya jumpa hari ini. Nanti saya mau kasih bersih lagi yang sana tempat lain lagi. Dan yang DC itu lagi. Setakat ini hari ini sajalah saya pi kasih bersih. Nah, syukur-syukur saya nampak awal itu ulat. Kalau tidak, habis ni daun-daun keladi saya ni kena makan. Okey guys, kita jumpa lagi di video akan datang. Bye.